Meanwhile, in Itri's village, beyond the mountains. Your brother Brock is traveling to the forge beneath the mountains. He plans to build a great metallic beast. A gift for the god Freyr. No, the golden boar? We've been planning to build that for years! How dare he forge it without me? I'm sure he'll give you proper credit when he offers it to Freyr. Besides, isn't he the eldest? It's right that he speaks for your family. No, it's best that you stay home and defend your village against raiders. Stay home? And let Brock steal all the glory? No, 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 no. He's nothing without me. Quickly, everyone! Gather resources and build a dock. We've got to get across the water to the mines. Sat. Ég vil. Já. Fer já. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Skipan, satt. The raider villages along the coast have been fighting each other for weeks. Til ferir þar, samþykkt, satt. If we lure ships from both sides into battle, they will weaken each other. Then we can slip past their ships and get to the mines. Hver er þar? Já. Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, skipan, tilbúin, já, atrás. Hver er það satt?
tilbúin, ég við. Satt. Ég vil. Hver þar? Hver þar? Já. Okay, so they are warring with one another. Skip tilbúin. Something. Ég vil. Já, something, já, satt. Ég vil. The fucker is still alive. Okay, I guess I'm doing this with the fleet. Hver þar? Já, hver þar? Til ég vil. Samþykk. Já. Já. Samþykk. Skipa. Já. Satt. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Also, I cannot build any. Huh. So I literally have to do this with the. Já. Tilbúin. Skipa. Hver þar? Já. Skip hann. Oh, the automatic escape inside. Oh, skip. Interesting. Já, Atrás. Tilbúin. Já. Hver
Fyrir... Já. Já. Fyrir það. Skýr. Já. Til... Skýr ekki. Something. Já. Skipan? Já. Já. Til orustu slag. Já. Fyrir það. Satt. Til ég vil. Satt. Fyrir þar. Tilbúin. Skýr. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Skýr. Fyrir þar. Samt. Já. Tilbúin. Skýrðan. Tilbúin. Skýrðan. Já. Nókvæm. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Something. Satt. Tilbúin. Já. Já. Skýr. Satt. Something. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Fyrir samþykkt. Já. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já. Skip. Tilbúin. Já. Skýr. Já. Já. Ég vil. Something. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Ah, oh, for fuck's sake, what the hell is going on? Tilbúin. Já. Screw it. Skip. Já. Já. Tilbúin.
Fyrir það, ég vil. Tilbúin. Já. Skipa. Já. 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 Tilbúin. Já. Það samþykkt. Ég vil samþykkt. Já. Okay, the yellow is going down. Tilbúin. Já. Tilbúin. Fyrir ég við samþykk. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Fyrir við já. Ég vil til skipan. Já. Til skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Come on, dumbass. Skipa. Já. Til skipa. Já. Til skipa. Til atrasa. Til orust. Já. Skipa. Já. Já, ég satt. Samt. Yeah.
Hýpa ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Hýpa. Fucking hell. Something tilbúð satt. Skipan. Já, something. Já, satt. Skipan. Skipan. Já. Satt. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, já. Satt. Skipan, samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Já, satt. Tilbúin. Hver þar? Já. Satt. Samþykkt. Já, hver þar? Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Satt. Skipan. Já. Stop fucking chasing it, you dumb fox. Tilbúin. Yep. Skip. Já. Skip. Ég vil. Satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Satt. Já.
Fuck. Tilbuin. Something. Já, já. Skipan. Skipan samþykkt. Hver það? Ég eru samþykkt. Já. Skipan, satt. Já, já. Satt. Hver þar? Samþykkt, já. Samþykkt, skipan. Ég vil tilbúin. Já. Skipan, satt. Tilbúin. Tilbúin. Já, satt. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Ég vil. Þar, samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil samþykkt. Hver það? Grjótsveinn. Grjótsveinn. Já, timbursveinn. Hver það? Grjótsveinn. Já. Grjótsveinn. Já. Tilbúinn. Tilbúin. Já. Hver þar? Satt. Tilbúin. Já, já. Satt. Skipa. Ég vil. Hver þar?
Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er satt? Ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Sverir þar. Tilbúin. Tilbúin. Skipa samþykkt. Skip. Skip. So it's six dwarfs. Hver er þar? Já, samþykkt. Be seven. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Really? Hver er þar? Já, satt. Skipan. Skeg vil. Já, atrá, satt. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Til skipa. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, skipa. Já. Satt. Ég vil, samþykkt, ég vil, satt. Ég vil. Já, satt. Til skip. Ég vil, samþykkt. Skip, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbú. Satt. Já, ég vil. Hver er þar? Já. Tilbúin. Skipan. Já. Where the hell is the seventh? Tilbúin. Skipan. Hver er þar? Yeah, victorious. Blu, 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 blu. Blu, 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 blu.